Елчӗк районӗнчи мӗнпур ҫула пӗрлештерсен 400 ҫухрӑма тӑсӑлӗ. Ялпа яла ҫыхӑнтаракансене пӑхса тӑма тата юсама кӑҫал 60 миллион тенкӗ ытларах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Пысӑк ӗҫсем ку ҫул Курнавӑш тӑрӑхӗнче пулса иртнӗ. Унти такӑр ҫула эпир те кайса куртӑмӑр. Ҫулпа машин хыҫҫӑн машин чупать. Ҫур ҫул каялла ҫеҫ-ха кунта водительсем ши шӑхӑрса иртсе каясси пирки ӗмӗтленмен. Ҫӗнӗ такӑр ҫул паян шоферсене те савӑнтарать, яла та хӑт кӗртет. Кӗҫӗн классенче вӗреннӗ чухне ҫавӑн пек сӑвӑ пурччӗ. Тӳрӗ тикӗс ҫулпала пӗр автобус вӗҫтерет. Вот халь пирӗн ял ҫумӗпе иртекен ҫул тӑрӑх ӗнтӗ чӑнах та автобусӗ ҫеҫ мар, ҫӑмӑл машинӑсем те, груз турттаракан машинӑсем те нумай ҫӳреҫҫӗ. Ку ҫул ҫеҫ мар, юлашки икӗ ҫулта урамсем хушшинче ҫулсене шывӗнпе якатса сарчӗҫ. Вот Вырӑскассинче Ленин урамӗ, Центральный урамра ҫавӑн пек, Ҫуткӳл ялӗнче Гагарин урамне. Халӑхсем ҫакӑнпа питӗ кӑмӑллӑ. Ку ҫул ыйтӑвӗпе Елчӗк районӗнче 2017 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн 3 ҫулта Комсомольски Елчӗк, Курнавӑш ҫула 5 ҫухрӑма яхӑн юсанӑ. Унта республика тата район хыснисенчен 37 миллион тенкӗ майлӑ кайнӑ. Курнавӑш енне каякан ҫула вара пӗлтӗр кӗркунне пуҫӑнса кӑҫал вӗҫленӗ. Питӗ кирлӗ пулса ку ҫул пире пирӗн поселенинчи ҫичӗ яла ҫыхӑнтарса тӑрать вӑл. Пушар хуралӗн васкавлӑ пулӑшу машинисем хӑвӑрт ҫитмеллипе, хӑвӑрт ҫитессипе те ҫыхӑннӑ ӗнтӗ ку. Халӑх та пирӗн ял тӑрӑхӗнче пин ытла кил. Кашни килтех пӗрер, икшер машин пур. Аслӑ ҫул ҫинчен Курнавӑш еннелле выртакан ҫула йӗркене кӗртме 20 миллион тенкӗ ытларах каять. Ҫак ҫула юсама пирӗн пурӗ дорожный фондран пулнӑ, республикӑран панӑ и местный бюджет укҫи кайнӑ 21 миллионта 660 пинлӗх контракт хакӗ. Кирек мӗнле водитель те тикӗс ҫула кӑмӑллать. Асфальт сарса пӗтерсенех малтанах ҫак ырлӑха руль тытакансем туйнӑ паллах. Ҫул малтан те шутра япӑхчӗ, колеясем, мӗнсем, ямӑсем ӗнтӗ халь калама ҫук питӗ лайӑх. Ку ҫулне малтан 90-мӗш ҫулсенче сарнӑччӗ ӗнтӗ. Асфальчӗ веҫ ванса пӗтрӗ. И ҫак кӗске вӑхӑт хушшинчех пире ҫӗнӗ ҫул сарса пачӗ. Халь питӗ лайӑх ҫӳреме. Пӗлтӗр 18-мӗш ҫул кӗркунне чаҫ турӑҫи 19-мӗш ҫулта халь сентябрь уйӑхӗнче туса пӗтерчӗҫ. Ку такӑр ҫулпа Курнавӑш ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫеҫ мар, Тӑрӑм ял тӑрӑхӗнчи халӑх та усӑ курать. Аслӑ ҫул ҫине тухакансем е Комсомольски районне каякансем шӑпах ҫакӑнтан иртеҫҫӗ.